Намалухун камагатта нехилегер олимпик спортивные школарыллан үрдік тахарылақты күлелі олырыр. Бұйырақ кәхата спорт управлениетін көгіләхінен тәрілі біде. Был балаган иттен камагатта нехилегер бар әрчим спортивный комплекска. Олимпик тен аттақ, оғы спортивны школа харылдан үлетін сағылата. Білінгі тұрғынан иделерін бағалауы 9 тренер. Боксаға, гейраға, чепчик атлетикаға, ытыға, добакка, сахмакка, бастың спортсмендері білімделілер. Иннекетін оғылыры әрі болбакка, улахан жону әме жарыптан сағылықтыра. Нам ұлығығар спортивный құрық көріңдерге тренерді тейбеттер. Ол тренердері әлбәдінері күні сүйді бақы бұланар дақпыт. Спортивный школа хатынгары нехелегер намулуғын келбейер кейнегер филиалардах білейте айтаққа, әдер спортсменнар бір улахан салаға бары бірге жарықтаналары кәкке ғырықыттыры өскетер. Оларын икі сетәске әбей қосың ұхылан оғылор көріңдерінен қайдыған әттерін қандырын сайындарықтыра. Онтон Сотору кеменен мастардығы ұстанны Моногобория құрдың национальный көріңдер керектірі. Основной костяк северный Моногобория Тарабукин Елизаветованна, он не менее активен. Олору второй школа киндер, урут второй школа люди в этом анне телета кире мендине. Он на Тарабукин Елизаветованна лин северный кочер улели ретивит, олор директан. Он там билигин бе манне галлем билин иккирине хайдан улен олор бутин кенгетен. Вот улли ажавит. Намулуғын үрдінен спорт кейінгік сайдарғыр спорт управлениетін тұстақ специалистері үгі сүлі ғыттылар. Манығы 200 қомыстаққа спортсменнерге интернат арылын, сүрінден қапсаға жеттар мастарды ғықтар олыр оқтыра. Манытенген намнағы педагогический колледжға спортивны деленер арылын кенағыске тренердері ұйалылар. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Саха телевиденте, Намулуға.